Kayeng Kashari Meghalaya High Court Hakakat Tarik Nailar kalapan kesannya kajing mudui jong pa aina manix da kaba hukum ya ka Executive Committee ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC bakan thung biang ya kum bapura ka hima meliam ya kani ka hukum lapan mi da kayeng Kashri jong Justice W Ding do haba bishar ya kumukot duma bala mudui da upa aina manix persya ya ka hukum suspend jong ka KHADC. Kayeng Kashri kalaweng syarut bat kenyap ya ka hukum suspend jong ka KHADC kabala penmi hak arpa tarik jemang bat kabala thung ya u acting ya u Alban Frederick ban penyan ikikam jong kahima. Haba bishar ya kumukot duma halur kajing syak suspend kahima melim Kayeng Kashri kalaong baga KHADC kamsyam layat satya katkum gikendon jong ka Khasi Hills Autonomous District Appointment and Succession of Deputy Electors and Rangbak Shnong of Melim Ship Act Arjar Nyo dakabaweng no syarut ya kadega hukum suspan. Namar kata ya ka hukum suspan persya ya lakentan bat ken pakalayap no ong ka hukum Kayeng Kashri da ka batha ru ya ka KHADC baka de benthong biang ya upa aina manix kum bapura ka hima melim hakabaya de bat udapti ru Kayeng Kashri kala ong baka rai suspend ya kadai ka baklem da yat kat kumgaan kumta kamukot duma ya kena upa mansan manix ru kamdan kamsyu ban bishar bat athong biang ya kum acting di kat kumka order ke papas mentagasi ko High Court de nakaliang jongka High Court bodon borom kala squash di borok di order ke ba suspend yang akum suim bapura jong hima melim dadian kata gila nakaliang ka High Court bodon borom kala area state yang akum suim bapura kapala mi judgment mentagasi harui tarik punai bapura atau akun rio nala shimti yang menta kasi kumusim bapura jok hima melim dan nakaliang ngejongai kapai ba ini trelang hi bat ke district council nang ni skmat hi baru bat kinu ke buar di bahalor di ba nyapan ya trelang nak buar hi jing suspend yang kalau meba bakatan siu kata kawan eche de bakata 10% tengah tahi tengah kalong hi ba apa ide bakat 10% nakaliang jongka isi ka puar barim bila exam di kidang weng haka kanriu tarik punai basau atau akun riu di nakaliang ngejongi inang mut bangin min siu nang ni skmat dia ketupat mino ka suspension order di nakaliang jongaru di ayak baide kan itu nakaliang jongi dongin nginnya pai ngin ya tre lang nang ni skmat nakabentara roha jongka himai kalian gajunga ngasukwa kan pensai hang ni kendian kajing sisa na kalian gajungi ru ni jusiu hi to ya ka share district council kumba pitip hi ba ka 1 each year kadang di tang ka house resolution ka ba hapo bami osnam kandai spasan pulai kumba pitip hi ba ka house resolution kamperdekaan Dina kalian kejongiru wala kata ngini iburom be ya ka district council nakapuar sakapuar bandan kata ka jingya dai ga bajan paden ka hima baka district council hakapa nakalian kejongiru nakalian ke puar ibarim nama kampor dai ka ati nakalian kejongiru kum ka burom ka district council ni ha hi ya ka ni sai ai ka tokan ya ka district council kum balale aki sim bahswa jongaru de nakaliang ngejongiru habai de bakani kawan echa te kumba pitipi kumba pilayu hi baka ILP ru ka resolution house pila da pas kelempot longan tikaniru ka 1 echa ka long kata ka rupam ngi perkat ka long kata ka rupam hi nomar babale baka long ba kadang de tangka house resolution kelempot long ka an te nakaliang kajongi wala kata ngi buram ya ka district council nakapuas kapuan te nakaliang kajongai ngi pa hi ba kantan ngi trelang hot ka jinglong brio kadang jing duna kadang lut ka jing baklang ni taimo nama jinglong jungi kibreu bombiang kadang ibun jing duna tu wala kataru nakaliang ka jongi ipai bahkan dan ke jing tre kebajangi baka isi jong ka district council
pan ya banlat dengan nunu ka jingas ngopel jumut nang nisakmat te nakaliang ka jonga rumah su kwa pa nang nisakmat ingin yadon ka jing trelang pajan long habadan kinu ka jing bakla nang ni nang tai khat ngenya taran ngenya phaliu jumut ngenya ai lang ketika manang mata ka jing pham de tang nang mata ka himam lien ne borok ko ka himaru ban ong le don bor kata te nakaliang jonga ngam dan jiktip nama kumkalong hi ba ngiru nakaliang ka jongi ngi trelang be hila duwan ka isi kabarin ngi trelang hi ka thamai ngi trelang hi banong kata ka jingle don bor kamtan ka jingle don bor kata te maybe ka don kata jong kilo kata ngam tep kam ya kata te nakaliang jonga ngam don hi banong ngam nakaliang jonga ru ngaburam hi ya ka isi bawan hantai no nakaliang jungi ki himang ha pa ya trelang hi dakawan ka isi jong nu ro district council ni ha bandan ka ji trelang ka bajan hi baka office jong district council